Bonsoir. Le bruit. Ou le bruit. Oser ou ne pas oser. Ceci est la vraie caution à son engagement. Est-ce si compliqué à comprendre? Moi, j'ai dû oublier de l'appliquer cette façon d'être, ou je n'ai jamais su peut-être. Comment dire, comment me permettre? Si en vous, je peux vraiment prendre un peu, une once de ce précieux temps, dans ce silence respecté et complice de cet instant présent. Non, je ne veux pas, non. Mais en même temps, j'aimerais vous dire, vous parler, sans être promis. Cancre de commère ou obséquieuse langue d'affaires, impétueusement gênant. Vous parlez de ce bruit assourdissant. Vous l'avez déjà entendu. Vous le connaissez sûrement, j'en suis sûr. Ce bruit barbare qui déchique et défigure l'architecture du silence. De ce bruit chimique, alogique et pathogène qui irradie, contamine et empoisonne notre oxygène. Oui, celui-là même que l'on avale et qui se dissout dans nos veines, bousculant parfois dans le labyrinthe sanguin méconnu d'autres ADN, le cerbère poli et mononucléaire, intraitable gardien des cellules blanches globulaires, qui renferment dans leur lymphocyte l'instinct meurtrier de la terre océanienne, apprivoisant ainsi en nous la colère et l'hérédité de sa haine. Car à force de trouver d'entendre là-haut, c'est sans nom, c'est sans loi ni gêne, ces cafards, sauteurs, insectes électroniques du 21e, quadrupèdes du démonien sans cervelle, pachydermes insociables ou gorilles du Gabon, vauriens nuisibles, et leurs palanquiers d'infatigables rejetons, qui de leur parterre au plafond mochient leurs diluviennes et interminables objections, qui me sont guerrières, comme graines et cancérigènes, qui rongent, jusque dans le mental de mon citron, dans le profond de ma raison, en faire péter les plombs, à desserrer de mon cœur tous les boulons. Non, ne rigolez pas, surtout ne rigolez pas, ne vous faites pas ce blasphème, non, passez d'affront, car quand vous aussi vous aurez des voisins, des zinzins pareils, au-dessus, dans les camps de votre tête, qui vous tabassent ou piétinent les oreilles, alors vous comprendrez pourquoi. Accords et désaccords ne seront jamais à même d'être les mêmes. Car quand on est réunis, par le hasard, dans le grand bazar de la vie, retranché, replié, suspendu comme une chauve-souris, avoisiné avec ses meubles dans ce vaste monde, entre les murs qui grognent d'un vieil immeuble immonde, opprimant des décibels, dans cette oppressante tour de Babel, où bien trop de genres sont mélangés. Femmes et hommes des cavernes, d'hostilité rituelle, vieux gaulois, vieilles donzelles, ouvriers, étudiants, artistes et poètes, mulâtres, cosaques ou rebelles, profanes rastaquaires et casaniers retraités, clandestins saumâtres marabouts, fans idolâtres au virus des chaînes macabres de la TNT, le cancer de la pensée. Bien trop de chaînes, bien trop de l'arsène dans cet immeuble bondé. Alors, au piquet, messieurs les urbanistes députés et des plans d'études, vos alchimistes conseillers. Car ce n'est pas comme cela que l'on sait, dans la diversité. Mon dégoût est à son paroxysme, le plus haut. Comme un calimero, moi aussi je suis dépité. Non, au fond, je n'attends pas vos hurrahs ou vos huées, car même déguisé, le bruit peut rendre fou. Alors, désolé. Merci. Bravo.